Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen i ɣ-d-ittwalin. Aql-aɣ di taddart.tv. Ass-agi-ni d tadwilt ay ilin d tajmilt i unaẓur agrawliw, ameɣnas-nneɣ, aneɣmas Lwennas Meɛtub, i d aɣ-nɣan ass n 25 yunyu 1998. Ass-agi d tajmilt, d tajmilt imedyazen. Dagi-ni i yettidiren dagi di Marikan Ugafa. Nesḥassef yeɛni ma yella ulac akk dagi-ni timedyazin, imedyazen, xaṭer aṭas, aṭas, aṭas i yellan. Mazal ussan ar zdat ad d-ilint tedwilin nniḍen. Tanemmirt imi d-terram i tiɣri. Tasgilt-agi-ni yessuddes-itt-id, donc, Agraw Aqbayli Montréal, le CAM, lakked taddart.tv. Ad as-fkeɣ ameslay i Kamal Serbuḥ, aselway le CAM, ad d-yini ameslay-ines. Kamal, ad t-nessaweḍ ar ɣur-k. Lmehdi, azul, azul i wid i d-yerran i teɣri-agi n wass-agi, i wakken ad d-nheggi tadwilt-agi anda ad s-nerr tajmilt i Lwennas Meɛtub. Wid akk yellan gar-aneɣ irkelli, imedyazen i d-yerran i teɣri-nneɣ, ad ten-id-nader yiwen yiwen cwiṭ akka. Ass-agi, ayɣer i d-tella tedwilt-agi, ayɣer i tt-id-nessuddes, ayɣer ad d-nawi awal ɣef Meɛtub? Axaṭer Meɛtub d azamul. Meɛtub, c'est un monument. Ass-agi, tamurt n Leqbayel, ulac axxam deg waydeg ur tselleḍ ara, mačči axxam, takeṛṛust, deg ubrid, anda tɛeddaḍ, ad tesleḍ i ccnawi n Meɛtub. D yiwen i d-yessufɣen aṭas, aṭas n ccnawi, aṭas n tezlatin i d-yessufeɣ di tudert-ines. Yemmut, neẓra yakk ayɣer yemmut, neẓra yakk anwa i t-yenɣan. Meɛna asteqsi, ayɣer i d-tella tedwilt-agi ɣef Meɛtub, ayɣer ilaq ad as-nerr tajmilt, axaṭer-nni, am akken i d-nniɣ, d azamul, axaṭer-nni d yiwen i d-yefkan udem i tmurt taqbaylit, d yiwen ayɣer ass-agi-nni yettuɣal-d deg yimawen n yal aqbayli, yal taqbaylit, ayɣer? Axaṭer d yiwen i d-yennan ameslay-ines, d yiwen i d-yekfan ayen, yenna-d iḥulfan-ines, yenna-d ayen swayes yettamen, yenna-d ayen swayes ur yumin ara, yenna-d ayen iwala, yenna-d ayen icukk, tikwal d ccek, icukk kra ad t-id-yini. Ayen yellan deg-s yessufeɣ-it-id. U yerna yessufeɣ-it-id, iqleɛ seg uqerruy-ines tikti-nni d akken ahat ad ilin wid umi yettaɛǧab ara, ahat ad ilin wid ara t-iɣunzun, ahat ad ilin wid ara iregmen deg-s, netta yecqa-t-id akk wannect-a, ur t-id-yecqa ara yakk wannect-agi-nni, yeqqar-as nekkini ad d-iniɣ ayen walaɣ, ayen ḥulfaɣ, wiyaḍ imir-n win yebɣan ad yergem, win yebɣan ad yewwet deg-i, neɣ ad d-yini ayen akka i d-nniɣ ur ilaq ara, ur ilaq ara, ha-t-an wacu yessawḍen Meɛtub ass-agi yettuɣal-d yal dqiqa. Mačči kan yal ass, meɛna yal dqiqa di tudert n uqbayli yettuɣal-d ass n wussan. Zemreɣ kan ad k-iniɣ ad adreɣ yiwen umedya kan akka, amedya d amecṭuḥ. Twalam aḍris i d-yura Saɛid Saɛdi, waqil iḍelli neɣ ma s-d-iḍelli, aḍris i d-yura, anda yemmeslay-d ɣef Meɛtub, anda i d-yenna belli Meɛtub ilaq-aneɣ ad d-nini d acu yellan, ur ilaq ara ad nettu. D yiwen Meɛtub. Yenna-t-id, nekkini mačči d aɛrab, u yerna mačči d ineslem, nekkini, yenna, Saɛid Saɛdi i t-id-yennan. Saɛid Saɛdi d yiwen, d ameddakel n Meɛtub, aṭas i d-mselḥan akkenni. Ayɣer? Axaṭer-nni, imenɣi n Meɛtub Lwennas, ass-a aṭas i yebɣan ad t-rren ar yidis-nsen, ad ttun irkelli, ad sefḍen akk d acu yella Meɛtub, ad t-rren, ad t-neǧren akken i bɣan. Ha-t-an d acu yerran Meɛtub d azamul ass-a di tmurt n Leqbayel, d tidwilin am tigad-agi, neɣ ma d nettheggi tijmilin-agi-ni, d message, c'est un message ara nceggeɛ i wiyaḍ irkelli, icennayen, imedyazen i d-yettnekkaren ad ẓren belli ilaq-asen ad qqaren acu walan, acu ḥulfan, yerna ilaq-asen ad xedmen ayen zeddigen. D wagi i d awal inu, d awal n le CAM, Centre Aqbayli de Montréal, ɣef Meɛtub. Ihi, ur nettɛeṭṭil ara, asteqsi amezwaru, i wakken ad nɛeddi yiwen yiwen ɣef imedyazen-agi yellan yid-neɣ ass-agi. Asteqsi, donc, atan ar ɣur-k, a Lmehdi. Awal ar ɣur-k. Tanemmirt a gma Kamal, tanemmirt. Tanemmirt, donc, tazwara diɣen kit, ad d-nader akk imedyazen, timedyazin i yellan dagi gar-aneɣ, ad ttwaliɣ Farida Ljama, azul fell-am. Ṣaliḥa Leḥlu Wkil, azul fell-am, a weltma Ṣaliḥa. Ɛli Ɛekkas si Marikan, azul fell-ak a Dda Ɛli. Ḥusin Yeḥya, azul fell-ak. Dalila Meɛtub, azul fell-am a Dalila. Yal Yazid Lalyan, azul fell-ak. Ihi, aseqsi amezwaru.